Siamai, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Fan yma, dwi'n eisiau parhau gyda'r prosiect neu taflen o datblygu yr app Android ac oedd wrth yr fideo diweddaraf, oedd yn wedi yn llwyddiannu i cenedlu yr app sylfaenol ac i creu fel APK ar gyfer y sefydliad i mewn yn y device symudol. Wedyn, beth dwi'n eisiau i wneud i mewn yn y fideo hwn yw sut i brawfholi yr app ac wedyn sut ydyn ni'n gallu efallai mewn cynnwys yr rhyw fath o tudalen HTML gyda'r JavaScript i mewn yn yr app ac wedyn i'w rhedeg i mewn trwy'r gyfrif gyda'r enw o'r WebView. Felly, yn y cyntaf rhanbarth o'r fideo hwn, dwi'n mynd i arddangos sut i rhedeg yr app hwn i mewn yn yr amgylchiad o'r Android Studio neu'r Android Darlunfa neu Android Ystydfa. Felly, wrth yr fideo diweddaraf, rydyn wedi llwyddo i cenedlu y ffel APK. Wedyn, os ydyn ni eisiau i rhedeg y ffel hwn nawr, rydyn gallu pwyso ar yr pedwar bar fan yma ar y cornel yr chwith uchod, ac wedyn rydyn gallu ar y diwylliant sydd yn arddangos ar ôl hynny, dewis i rhedeg i Run App, neu rydyn gallu pwyso ar yr eicon fan yma gyda'r saith sydd yn pwyntio tuag at yr ochr dde, ac wedyn i clicio ar hwn fan yma, mae gyda ni eisoes device rhithiol gyda'r enw Pixel 3a ac wedyn nawr mae'r device yn arddangos ar ochr dde ac nawr mae'n rhedeg yr app i mewn yna fe ac nawr mae'n dim yn syml yn arddangos yr geiriau ac wedyn os ydyn ni eisiau i agosau tuag at yr app neu'r sgrin ydyn ni'n gallu clicio ar yr arwyddnod yr ychwanig fan yma i gynyddu y maint ac dyna ni, dyma'r arbenniad gyda'r geiriau Hello Android. Felly os ydyn ni eisiau i atal y prawfholiad hwn, ydyn ni'n gallu clicio ar y botwm fan yma gyda'r ysgwar i mewn yn y lliw goch fan yma ac mae'r hwn yn atal yr app. Felly, dyma'r oedd y trydydd tro dwi'n yn rhedeg prawfholiad fan yma. Os ydyn ni'n mynd i wneud hynny am y gyntaf tro, felly mae'n angen i mi i dweud fe fyddai hynny yn cymryd achlyb mwy o amser, yn falle mae'n angen i aros efallai o 5 munud ar gyfer yr llun yma i arddangos ac wedyn ar ail tro neu trydydd tro felly ar ôl hynny, fe fyddai hynny'n dim yn cymryd eiliadau. Felly, yn y rhanbarth nesaf, dwi'n eisiau i creu yr tudalen HTML gyda'r JavaScript ac wedyn dwi'n eisiau cynnwys hynny i mewn yn yr app. Felly, y gyntaf troed yn gyntaf yw i ysgrifennu tudalen HTML. Felly, fan yma, i mewn yn y plecell newydd gyda'r enw HTML, dwi'n mynd i creu y ffel trwy defnyddio yr app yr Notepad fel hwn, ac wedyn i rhoi yr enw rhywbeth fel Hello Byd, ac wedyn gyda'r olnodiad HTML, ac wedyn dwi'n mynd i adolygu hyn i mewn yn defnyddio y Notepad trwy'r yn gyntaf yn agor gyda'r Notepad neu edit neu adolygu mewn Notepad yn dyna ni. Ac wedyn dwi'n mynd i ysgrifennu y cod taddiad ar gyfer fel neu ar gyfer y tudalen wefan sylfaenol. Felly, oherwydd ydyn nhw'n defnyddio HTML5, mae angen i ni dechrau gyda'r tag gyda'r bychnod a wedyn yn y brifddiau doc type ac wedyn dan y fe y tag HTML ac i mewn yna fe y tag body ac wedyn rydyn yn gallu mynysod rhyw fath o'r bottom fan yma sydd yn gallu dweud er enghraifft cliciwch fi
fan yma. Rydyn ni'n gallu mewn y sort geiriau, cliciwch fi, ac pan mae hwn yn digwydd, rydyn ni'n gallu allbynnu yr neges rhywbeth fel hello byd, fel hwn, ac wedyn rydyn ni'n gallu achub y ffeil, ac nawr rydyn ni'n gallu ei redeg trwy'r double-clicio ar yr ffeil fan yma. Dyna fe. Nawr, os rydyn ni'n clicio ar y botwm sydd yn dweud cliciwch fi, dyma y neges hello byd. Felly, rydyn ni eisiau i cynnwys yr ffeil dudalen hwn i mewn yn yr app. Sut i wneud hynny? Felly, os rydyn ni'n edrych ar y dudalen wefan ar gyfer Android, sef yr un fan yma, mae'r dudalen hon yn esbonio i ni sut i adeiladu yr app i mewn yn WebView. Felly, os rydyn ni'n torri lawr yn y tudalen, y cyntaf cam yw i ychwanegu llinellau hyn i mewn yn yr ffeil gyda enw build.gradle. Felly, i deiblygu neu copio llinellau hyn, rydyn ni'n gallu clicio ar yr eicon yma gyda'r dudalen fan yma, ac wedyn i'w lido i mewn yn y cod tadiad. Felly, os ydyn eisiau i gael y panel fan yma, rydyn ni'n gallu clicio ar y llinell fan yma yn orweddol ar yr gornel yr dde uchod. Ac wedyn, i mewn yn y ffeil build.gradle, rydyn ni'n gallu glido y ffeil fan yna. Ond, os rydyn ni'n edrych ar y taflen ar y ochr chwith ar y panel fan yma, mae gyda ni ddau ffeil gyda'r un enw, sef build.gradle.kts. Felly, sut neu pa un ohonynt rydyn ni eisiau i glido y ffeil. Felly, os rydyn ni'n edrych i mewn yn cod unwaith eto, mae'r hwn i mewn yn yr rhanfachau cyrliog gyda'r gair dependencies neu dibyniadau. Felly, os ydyn dychwelyd i'r ffeiliau fan yma ar gyfer build.gradle.kts, felly yma mae'r hwn dim yn gynnwys yr rhanadigaeth ar gyfer plugins, ond yr ail fan yma, dwi'n yn canfod mae'r hwn yn ecdig yn cynnwys fwy o manylion, ac un yna fe, mae gyda ni y rhanadigaeth gyda'r enw dependencies neu dibyniadaeth. Felly, dwi'n meddwl rydyn ni'n gallu clicio un yna fe, ac wedyn i glido cod tadiad deiblogwyd o blaen i mewn yn yr docket bwrdd fel hwn. Ac dim ond i ychwanegu hynny i mewn fan yma, fel yma, neu gyda'r llinellau eraill gyda'r gair implementation. Felly, beth ydy'r gair Cymreictod ar gyfer y gair Saesnig implementation? Felly, os rydyn ni'n edrych ar y etymoleg o'r gair Saesnig, mae'r hwn yn dod o ddiolch y Lladin gyda'r gair implere, sydd yn ystyru fel rhywbeth fel i cyflawni yn mewnol. Felly, rydyn yn gallu defnyddio gair fel mewn cyflawniad neu mewn cyflawniadaeth ac efo implementation. Ac dwi'n meddwl mae'n hyn yn digonol i cyferio at y syniad rydyn ni eisiau i cyfathrebu. Felly, os rydyn yn glidio mewn llinell fan yma gyda'r llinellau eraill sydd yn dechrau gyda'r gair mewn cyflawniadaeth neu implementation, felly dwi'n meddwl mae'r hwn yn cyflawni y gyntaf troed, ac wedyn ar gyfer y ail troed, mae angen i ni i ychwanegu yr llinell gyda'r WebView rhywle i mewn yn gosod le cynllun ar gyfer y gweithrediad neu activity layout, yr activity gweithrediad layout gosod le. Felly, rydyn ni'n gallu deiblygu neu copio i mewn yn y docket bwrdd trwy clicio ar y eicon fan yma, ac wedyn i'w glido mewn. Ond
ble ydy'r ffel ar gyfer layout neu gosod lle. Felly, yn arfol, maen yn bodoli mewn dan pegell gyda'r enw res neu resource neu adnod, ond dwi ddim yn gallu ei canfod fan yma, felly dwi'n meddwl mae angen rhaid i'w creu o'r newydd. Felly ar gyfer hyn, rydyn yn gallu clicio ar y bari fan yma ar y gornel yr uchod chwith, ac wedyn rydyn yn gallu ychwanegu ffel newydd er enghraifft trwy'r dewis un o'r rhain fan yma, sef newydd, ac wedyn i dewis XML, ac wedyn i dewis layout XML file fel hwn, ac wedyn rydyn yn gallu derbyn yr gwerthoedd am wall fan yma, ac wedyn pwyso ar gorffen ar y gwelod fan hwn. A dyna ni, dyma'r ffel layout, ac nawr os rydyn yn achub taflun trwy defnyddio save all neu achub popeth neu rheoli S, Ctrl S, ac wedyn nawr os ydyn gallu rhedeg fe efallai. Felly i rhedeg ffel fan yma, roedd angen i mi i dewis bari ar y gornel fan yma, ac wedyn i dewis rhedeg, ac wedyn i dewis roedd ar y foment hynny dim ond hwn ar gael, ac wedyn roedd angen i mi i dewis yr app fan yma, ac ar ôl hynny roedd angen yr app i adeiladu yr gwerthodolyn, dwi'n meddwl, ac roedd hynny yn cymryd o 5 munud. A felly ar ôl hynny, roedd yr botwm fan yma gyda'r saith bwyntiwr i'r ochr dde yn cael ei gwerthodoleddwyd, sef activated. Felly os dwi'n eisiau i redeg yr app na, dwi'n gallu clicio arno fe oherwydd nad oedd hynny yn ei gwerthodoleddwyd o'r blaen. Nawr y mae'n yn rhedeg, ond mae'n dal yn adeiladu y greidl. Felly nawr mae angen ni i aros ar gyfer yr app hwn i dechrau. Felly os ydy hynny y cyntaf tro fel gwrbeillwyd o'r blaen, a mae'r hyn yn cymryd ychydig o amser, falle hyd at 5 munud neu mwy. A dyna ni, nawr mae'n rhedeg heb unrhyw trafferth o gwbl. Roedd hwn yn rhedeg ar ôl yr achwynigiad o'r ffel newydd gyda'r enw layout.xml. Nawr, rydyn gallu glidio mewn yr linellau newydd. Felly dyma'r ffel layout.xml fan yma. Felly os ydyn ni eisiau i mynd i'r cod tadiad, sef yr XML, mae angen i ni i declicio ar y cefndir fan yma yn y ardal neu arwyneb hwn, ac wedyn i dewis i go to XML neu mynd i'r XML fan yma, ac wedyn rydyn yn gallu glidio mewn yr cod copied o blaen, fel hwn. A dyna ni. Nawr, rydyn yn gallu achub y ffel trwy bwyso ar y rheoli S neu Ctrl S, ac wedyn unwaith eto rydyn yn gallu clicio ar y botwm fan yma i'w redeg, ac wedyn i'w arddangos fan yma i mewn yn y panel ar ochr dde. Ac os ydyn eisiau i gwybod ynglyn ar y cyflwr o'r rhediad hwn, rydyn yn gallu clicio ar yr bar fan yma, ac dyna ni, nawr mae'n rhedeg, ac mae'n rhedeg yn ymddangos heb unrhyw trafferth neu gwall, ac wedyn unwaith eto yn gallu atal hwn trwy clicio ar y botwm gyda'r sgwâr coch fan yma. Ac wedyn i symud ymlaen i'r troed nesaf, mae angen i ni i defnyddio y lleill hyn, sef mae angen i ni yn gyntaf i datganu y gwrthrych ar gyfer y WebView, ac wedyn ar hynny i'w llwytho y cyfeiriad, yr URL, fel hwn. Felly rydyn yn gallu clicio ar y llinellau, ar icon yma i gopio y llinellau, ac wedyn i'w glidio mewn yn y cod tadiad. Oherwydd mae'r hyn i mewn yn y iaithwaglenni Kotlin, dwi'n meddwl mae angen i ni i'w glidio mewn yn yr ffel gyda'r enw mainActivity.kt fan yma. Felly os rydyn yn cael y pennarth,
yma ar ochr de, ac wedyn os ydyn edrych ar gyfer y dechreuad o'r prif fythiant, sef yr un fan yma. Felly dyma'r ffythiant ar gyfer digwyddiad o'r creiad o'r gweithrediad neu prif gweithrediad. Felly, i mynd yna fe, rydyn gallu glidio mewn yr llinellau fel hwn, ac wedyn rydyn gallu newid yr cyfeiriad i rhywbeth fel er enghraifft google.com fel hwn, ac wedyn ynglyn â'r geiriau yn y lliw coch fan yma, os rydyn yn cyfrannu llygoden uwchben y gar, wedyn mae'r hwn yn rhoi i ni y gyswllt i mewnforio dosbarth ar gyfer y WebView fel hwn, ac mae hwn yn digwydd yn hunan symudol pan rydyn yn clicio ar yr gyswllt, ac wedyn mae'r gar yn troi oddi wrth lliw coch i'r lliw gwyn, ac nawr mae'n edrych yn dda. Ac wedyn unwaith eto rydyn yn gallu achub y ffel trwy bwyso ar y botwm Ctrl S neu Rhiol S, ac wedyn i'w rhedeg, clicio ar y eicon gyda'r saeth, ac os rydyn nawr yn edrych ar y gweled fan yma, mae'r gredl yn dal ei adeiladu, ac os rydyn clicio ar y bar fan yma, mae nawr yn lansio yr app, a dyna fe. Nawr mae'r app yn rhedeg, ac nawr mae'n agor. Unwaith eto, os rydyn nawr yn ei rhedeg fan yma, mae'n agor. Felly mae gyda ni gwall fan yma, ac dwi'n meddwl mae'r hyn yn digwydd oherwydd rydyn yn rhedeg yn uniongyrchol ar ôl yr WebView, yr cod fan yma i lenwi tudalen gyda'r cymwysiad. Felly os rydyn yn sylwi mas yr cod fan yma, y holl rhaniad fan yma, fel hwn, ac unwaith eto achub y ffel ac wedyn yn ei rhedeg. Nawr mae'n cael ei lansio, ond unwaith eto mae'n atal yn uniongyrchol. Wedyn, ar gyfer y troed nesaf, mae angen i ni i galluogi yr app neu yr WebView i gysylltu gyda'r rhyngrwyd. Felly, ar gyfer hyn, mae angen i ni i copio neu deblygu linellau fan yma i mewn i'r doclet ffordd. Ac wedyn, yn ôl i'r taflen, mae angen i ni i glidio y linellau hyn i mewn yn yr fel gyda'r enw Android manifest.xml. Sef fan yma, os rydyn yn torri lawr i'r gwelod, ac wedyn ar ôl yr cae tag ar gyfer y application yn cymwysiad i'w glidio mewn fel hwn. Ac wedyn i achub y ffel trwy bwyso ar Ctrl S neu Rhioli S. Wedyn mae gyda ni y neges gwall fan yma. Nawr, unwaith eto, os rydyn yn clicio ar yr eicon i'w rhedeg fel hwn, a dyna ni, a rydyn yn achros ar gyfer yr app. Ac eto, mae'n cael yn uniongyrchol. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl y mae'r holl drafferthion yn digwydd oherwydd rydyn defnyddio yr fath o taflen neu prosiect ar gyfer yr
Android sydd yn defnyddio y gosod le neu y layout sydd yn hynod o syml. Os ydyn ni eisiau i defnyddio y WebView, mae angen i ni efallai i defnyddio yr taflen neu prosiect sydd yn cynnwys yr gosod le neu layout ar gyfer yr prif gweithrediad neu main activity. Felly beth dwi'n mynd i wneud nawr? Dwi'n meddwl yr roed nesaf symlach neu symlaf yw i dechrau taflen neu prosiect arall sydd yn y fath sydd yn gywir. Felly, os ydyn ni mynd hynny i wneud hynny yn ar, yn gyntaf mae angen ni i cael y prosiect cyfredol fel hwn ac i creu un o'r newydd. Drwy clicio ar y botwm ar gyfer yr prosiect neu taflen newydd. Ac wedyn i creu yr un gyda'r golygfeydd sylfaenol ar gyfer y gyfrifiad fel hwn. Ond ar y pwynt hwn, dwi'n mynd i dweud mae'r fideo hwn yn ddigon hir, felly dwi'n meddwl dwi'n mynd i barhau i mewn yn y fideo nesaf. Felly, diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei canfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach a hwyl.